O, tu. A to ten, co go zdeptałem przez przypadek. Tyc. Ale no tak, kurczę, przecież konie mają ten zmysł jakiś taki dziwny i przed przepaściami się raczej zatrzymują i zrzucają jeszcze jeźdźca zazwyczaj przez głowę i to jeździec ląduje nie wiadomo gdzie. Opiekowałeś się konikami? Ja to tam się nie znam. O, dzikie konie. No to fajnie. Miałeś taką okazję. Ja to tylko z końmi raz miałem taką jakąś bliższą znajomość. I na oklep jechałem dosłownie, nie wiem, kilkadziesiąt metrów jako dzieciak. Mało nie popuściłem w gacie ze strachu, ale przygoda było. Ale to ten. Co z tego, że ogiery? To ogierów się nie ujeżdża? Ujeżdża się. Tylko pewnie ciężej jest, bo trochę gorączą krew mają, nie? Albo wystawowe może jakieś. A, ty nie chciałeś. No to już inna kwestia. Wyrywne były. No. He's back. Budżet obozu. Mówisz, że konie są spoko? Nie, no okej. Okay. Arthur? Nie, Zośka. Co tu tak na czerwono? O, jest teraz dobrze. Dobra, najpierw sprzedamy tego zajca kucharzowi. Niech robi gulach. Very good. We were getting low.
Łuk bizona. Dobra wołowina. Coś byśmy sobie ugotowali może tu. A nie, twarzy. Torba. A, to są takie upiększacze tylko. Bleh. To mi to niepotrzebne. Dobra. To albo to. I będzie to. To sobie jeszcze gulach uzjemy. Da się, da się. Nie do... O, zjedli gulach. Nie ma gulachu dla mnie. Znowu mi wytnią na YouTubie. Hey Molly, where's Dutch? Well, however it goes, I'm not sure all that line of thought serves you or me very well. That's because cowpoke, you are a man of profoundly limited intelligence. Czy on mnie obraża? Well, you and the old man and Dutch have been running around digging us ever deeper into shit. Old Mr. Pearson might have gone and lightened the load a little. Pearson, ain't you curious? I guess, gentlemen. Dutch, you tell him, fat man. It's peace, Dutch. The O'Driscolls. I mean, I think there's a way. What on earth are you talking about? Get the words out properly, fat man. I met a couple of the O'Driscoll boys on the road in the town. And things were about to get ugly. But you know how I am in a fight, huh? Like a cornered tiger. Tygrys. Kurna, chyba jak hipopotam. Somehow it didn't, but we got to talking, and they suggested a parlay. To end things like gentlemen. Gentlemen. Combe O'Driscoll. Have you lost your minds? You're always telling us, Dutch. Do what has to be done, but don't fight wars ain't worth fighting. They want a parley? It's a trap. Well, of course. It's probably a trap. But what do we got to lose finding out? Get shot. We ain't getting shot because you'll be protecting us. It's a trap. You shoot a lot of them. If it ain't a trap, that's slim chance. I don't see the point in any of this. It's a chance you've gotta take. Że się pogodzić? Holmes' brother. Long time ago. Then he killed a woman I loved dear. As you say, it's a long time ago, Dutch. Robisz, papa? Let's go. You and me, with Arthur protecting us, no one else. What about me? This ain't the time for tigers, my friend. Tygrysa. Tygrysa. O, siemaneczko. Jak tam, co tam? Idziemy na spotkanie z O'Driscollami tymi, z którymi tak mocno skłóceni jesteśmy. Niby się godzić. O, muszę rdzeń sobie ten ugarnąć. Sauron. Well, maybe you're right. Just nervous.
Let's not waste any more lives needlessly. I ain't costing lives here. I'm saving them. What did you say? We had Pinkertons coming after us. Because of Blackwater? And Leviticus Cornwall and his private army. Then who knows when this local hillbilly thing will come to a head, hmm? Konikowi też coś damy, nie? Can we really afford to be fighting on all these fronts? And O'Driscoll? There is wisdom in that. I hope so, gentlemen, but like I said, I'm nervous. Look, you ain't even going to be the one in danger. We'll get on over there, find a nice perch... Ten jakąś ścieżkę znalazł, kurde, dolinami, wyschniętym potokiem. From the look of them, I don't like having eyes on us. We're close. You'll be the eyes soon enough. Maybe no, z psiakami musisz wyjść, co tam dużo gadać. I have pushed too hard. Got us into situations that could have been safer. I see all those mouths we gotta feed, and I dream too big. Caring too much. That's my problem. Caring too much? There's no such thing. This is horse shit from both of you. It might be. Micah might be full of shit. Colm O'Driscoll might be full of shit. The promise of this great nation. Men created equal. Liberty and justice for all. That might be nonsense too, but it's worth trying for. It is worth believing in. Can't you see that, friend? I don't know. Try. All I ask is you try. All right, cowpoke. You're gonna peel off up ahead. We'll be meeting down on the plain. Find a spot just above us where you can keep an eye on things. All right, all right. However this shakes out, let's aim to meet back at the fork in the road afterwards. We'll be there, partner. Dobra, czyli wjeżdżam na górę, patrzę sobie z daleka. O, faktycznie na górę. Jakieś sępy się zleciały. Dutch, it's been a while. Sure. So, how's your gang doing? They still believing in you? Better world. Pure world. Hmm. How's that coming along? Just fine. Hmm. How's that score you stole off us?
Which one? Oh, I like that. It's like I said, this is a charismatic leader. A lot of heat on us this time. Both of us. Whole heap of trouble. They offered me a price, Dutch, to bring you in. Why didn't you take it? Well, still might. I am sorry about your brother. Yeah, well, I never liked him much. I liked Annabelle. You always loved the ladies, Dutch Vanderlyn. I like that about you. What are we doing here? Go home. Is this thing over? No. O kurde. Chyba jednak ich nie ostrzegę. Ale mi wygrzmocił. Handing him over to the lords. I don't know. Strange times. They killed Seamus. Fuck the whole lot of them. With this fella Colum's right, we can. Jak ja mam uciec? Ty strzelił we mnie? Co tu się zdarzyło się? O, żyje jednak. O, cześć czerwona. Dobra, ja żyję, a co z tamtymi? Ciekawe na... Czy tamten, ten trzeci nas nie zdradził tak naprawdę. I wprowadził w pułapkę. Dutch preach truth. Let me go, Colm, and end all this crap between you two. We all got real problems now. The way I see it, they get him. They forget about me. They ain't. Oh, yeah. If I were you, I'd run as soon as I had the money. Oh, I know you would. Let's see. An angry Dutch in to rescue you. Grab all of you and hand you in. Then disappear. So you only met with him to grab me? Of course. He's gonna be so mad. He gonna come raging over here. And a whole lot of you. And the law will be waiting for him. Oh, Arthur. Arthur. Będzie woleć. Ała.
W ogóle jaki czepek mu założyli. Rozchuśtaj się, by dosięgnąć metalowego pilnika. Gdzie? O, wow. Chyba będziemy się teraz właśnie odkażać. Ała. Tam jeszcze kula pewnie jest. O, teraz wypalanko będzie. Normalnie jak w Rocky. Nie w Rocky, tylko w tym, w Rambo. W Rocky. Ale dałem czadu. Home. Minut. Broń wziąłeś? No, broni nie weźmiesz, nie miał. Konno mam opuścić obszar. Nie doczytałem. A mój koń w drugą stronę. A tu moje rzeczy są jeszcze. Ciu. Na razie dam się zabić. Odzyskaj. No bierz, odzyskaj. Dobra. Cyk. Mam swoje rzeczy, niby wszystkie. No prawie. O! Dobra. Dokuca. Ja już miałem strzelać do gościa. Jeszcze raz. Ale te rzeczy muszę odebrać. To 100%, nie? Tym razem go postaram się zabić. Dawaj, podejdź do niego. O, cyk. A dalej nożami. Trochę po cichu tym razem.
No weź. No. Ten stoi tak gówniano bokiem. Teraz chyba lepiej idzie, nie? Czy jak nas spamowali mi ikonek? Patrolują teren. Tam był ziomek. Tam jest następny. Teraz się uleczymy. Udało się. Się rozkręca fabuła. Będzie tak, że dojadę do wiochy i na koniec spadnę z konia. Wszyscy się będą interesować. Co mi się stało? Co mu się stało? No, łobudu. Klasyk. Arthur. Arthur? Oho, oczywiście kobitki pierwsze. Ty niepotrzebny jesteś. Miss Grimshaw, I need help. Reverend Swanson. He's gonna set the law on us. No, of course he was. I'm sorry, Arthur. It is a bit late for apologies. Swanson! Mr. Morgan, you're safe now. Oh, let's get him to bed. You are safe now, Arthur. Okay. I got you. You're safe now. That's pretty, Dutch. That's real pretty. Miss Grimshaw, will you sit with him a while? Of course. You'll be okay, Mr. Morgan. You're home. O, odpływa. Bezkresne prerie Arizony. Niekończące się polowania. Niczym jak w Walhali, tylko amerykański. Parę tygodni później. Wow. I thought I'd be burying you, Mr. Morgan. Well, not quite yet, River. No, choć jak Jezus już wygląda. About the same as you. I'm sorry to hear that. Well. Take care of yourself. You too.
Siema. To był fajny kawałek historyjki.